Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors, معكم محمد دياب شاكور du groupe Les Élites d'économie. إن شاء الله في هاد la vidéo هادي d'analyse financière غادي نشوفو l'analyse de l'exploitation. Déjà في les vidéos précédentes كنا دوينا على l'analyse ديال le bilan, c'est-à-dire la structure financière de l'entreprise. D'abord, on va analyser l'exploitation. Alors on commence. يلا. Donc voilà, pour le plan إن شاء الله هاد l'analyse d'exploitation غادي نقسموها على ثلاثة ديال les vidéos. في الأول غادي ندويو على l'état des soldes de gestion. Après غادي نشوفو les retraitements ديال le CPC ديال le SG et عندنا on va faire un cas de synthèse باش نشوفو comment on peut appliquer كاع داكشي اللي غنشوفو ان شاء الله. Alors, bon, pour analyser la situation financière de l'entreprise, le meilleur document de synthèse, l'état de synthèse اللي ممكن نعتمدو عليه هو le SG, l'état de solde de gestion. Alors, شنو هو l'état de solde de gestion؟ كيف ما هو c'est un état de synthèse qui décrit, كيوصف ليا sous forme de tableau avec X, d'accord؟ Sous forme de tableau X, c'est-à-dire ما كاينش tableau واحد، كاينين plusieurs tableaux, d'accord؟ Donc, généralement, هما كاينين deux tableaux. D'accord؟ Donc, la formation du résultat net et de l'autofinancement de l'exercice. C'est-à-dire que le SG, c'est un document, ou c'est un état de synthèse qui est composé de deux tableaux. Tableau الأول كيتسمى le TFR, le tableau de formation du résultat, و le tableau de l'autofinancement, en mettant en évidence des soldes de gestion significatifs. Donc, des soldes de gestion significatifs, moi, ce sont des indicateurs, d'accord, اللي كيعطيونا une information sur le résultat de l'entreprise. C'est-à-dire le résultat de l'entreprise, مناش كيتكون. متفقين؟ Alors, حنا غادي نفهمو de quoi il s'agit. Alors, عندنا le SG كما قلنا le SG فيه le TFR وفيه le tableau de calcul de l'autofinancement. Alors, le tableau de formation de résultat, tout simplement هو واحد le CPC, d'accord؟ يعني حنا ملي كنبغيو نخدمو le SG كنعتمدو على le CPC. يعني اول حاجه واهم حاجه من هادشي كامل هو كنصايبو un tableau de formation de résultat. Donc هاد le tableau هذا يعني c'est un tableau, d'accord؟ Les éléments ديال CPC ديالهم تيكونوا reclassés، متفقين؟ يعني ما كناخدوش نفس la forme ديال le CPC, mais les éléments ديال CPC كنحاولوا نروكلاسيوهم، نروغروبيهم، نديرو واحد le regroupement dans des classes homogènes, d'accord؟ حنا نفهمو هادشي كامل بشويه بشويه بشويه. Alors, donc, c'est un tableau donc, qui fournit une analyse en cascade, d'accord, des différentes étapes de la formation du résultat. D'accord؟ C'est-à-dire que le résultat de l'entreprise, ما كتجيش كتحقق داك le résultat d'un seul coup, mais كيكونوا des étapes. D'accord؟ يعني chaque étape, d'accord, غنحاولوا نحسبوا لها واحد l'indicateur ديالها. متفقين؟ Alors, de l'autre côté, عندنا un tableau de calcul de l'autofinancement. Donc, l'autofinancement هذا شنو فيه؟ Donc, il nécessite la détermination de la capacité d'autofinancement. Tout simplement, la capacité d'autofinancement, c'est l'ensemble des flux de trésorerie, mais qui sont prévisionnels. D'accord؟ Futur. يعني كنشوفوا l'entreprise شحال كتوقع انها تدخل ديال les flux de trésorerie, c'est-à-dire de revenus, mais futurs. متفقين؟ Donc هادشي غنرجعوا ليه plus en détail في la vidéo الجايه. Bon, pour le moment, en fait, la vidéo, on va mettre l'accent sur le tableau de formation de résultats. خصنا نفهمو مزيان. Très bien. Alors, bon, la démarche كيف ما قلنا تكون عندنا واحد le CPC. Avec le CPC حنايا on doit من هاد le CPC خصنا نصايبو واحد le tableau de formation de résultats ونصايبو واحد le tableau ديال la CAF وهي l'autofinancement. Alors, tableau ديال l'autofinancement باش نحسبو خصني نكون حاسب la CAF، متفقين؟ Donc يعني ضروري ما كندوز من la CAF باش نصايب l'autofinancement ديالي. Après هاد les deux الا جمعناهم تيعطيونا le SG, d'accord؟ Très bien. Alors, كيما قلنا نبداو اول حاجه، اول document كنعتمدو عليه هو le CPC. Donc كيف ما كتعرفوا le CPC هو c'est un état de synthèse اللي qui فيه les produits et les charges. داكشي علاش كيتسمى compte des produits et charges, d'accord؟ Donc tout simplement, le rôle ديال le CPC شنو هو؟ C'est de nous renseigner, d'accord؟ كيعطينا واحد l'idée على le résultat de l'entreprise. D'accord, هو هذا le résultat net ديال واحد l'entreprise, يعني في واحد العام l'entreprise واش ربحات ولا واش خسرات. Alors bien sûr, كيف ما قلنا pour le CPC, ولا كيف ما كتعرفوا bien sûr ان le CPC عندنا différents niveaux de résultats. عندنا résultat d'exploitation, résultat financier, résultat courant, وعندنا le résultat avant impôt et résultat net. Donc حنا كنعرفوا بان le résultat, اي résultat كيف ما بغيت نحسبو, كيف ما بغى يكون هاد ال résultat, c'est produit moins charges. Donc بحال بغيت نحسب résultat d'exploitation, راكم عارفين كناخد les produits d'exploitation, d'accord, يعني اي حاجه كتبدا 7 1, donc voilà, وتنقص منهم les charges d'exploitation, اي حاجه كتبدا ب6 1, la 6, rubrique 6 1, d'accord. Donc voilà, كيعطيني résultat d'exploitation. من بعد كنحسب résultat financier. Donc résultat financier, ce sont les produits financiers moins les charges financières. Produits financiers اي حاجه كتبدا ب 7 3 و les charges financières 6 3, d'accord. Donc باش كيعطيني résultat financier, كيف ما كتلاحظوا هنايا c'est zéro, ما عندناش. Donc انا غير خديت un exemple chiffré pour vous expliquer, صافي. Alors عندنا résultat courant. Donc le résultat courant شنو هو? Tout simplement هو المجموع ديال ال résultat d'exploitation et le résultat financier, المجموع ديالهم, d'accord. الا لاحظتوا 1300 زائد 0 كتعطيني 1300. عاد عندنا le résultat non courant. Résultat non courant, donc هما كيمجموعين في كاع les opérations اللي ما كديرهمش l'entreprise ديما. Donc يعني هما les produits non courants moins les charges non courantes, يعني 7 5 هما les produits non courants و 6 5, يعني اي حاجه كتبدا 6 5 راه c'est une charge non courante. Alors bien sûr, le résultat avant impôt, المجموع ديال ال résultat courant plus le résultat non courant. وعاد عندنا هاد le résultat avant impôt, كنحيدو منو l'impôt باش يعطينا résultat net, d'accord. هذا ça vous savez déjà, donc c'était juste un petit rappel بالنسبه للناس اللي نساو هادشي. Voilà, très bien. Donc voilà, ناخدو donc بالنسبه la deuxième étape, c'est le calcul ديال le tableau de formation de résultats. Alors tout simplement, هاد le TFR هو c'est un tableau qui est en cascade, c'est-à-dire كيكون بحال هكا, يعني كنبقاو فيه des colonnes, d'accord, بحال هكايا, يعني l'indicateur الاول, الثاني, الثالث, الرابع, الخامس, يعني d'accord, en cascade. Donc bien sûr en cascade, donc qui permet d'analyser les différentes étapes successives de formation des résultats. C'est-à-dire كما قلنا le résultat d'une entreprise, باش كنوصلوا حنا لواحد le résultat, d'accord, le résultat ديالنا R. Donc راه bien sûr كندوزو plusieurs étapes, يعني l'entreprise كدوز من واحد l'étape, كدير واحد الحاجه, عاوتاني كدير الثانيه, عاوتاني كدير الثالثه, وهي غادا باش في الاخر كتحصل على واحد le résultat. C'est la même chose هنا. Donc pour l'obtention ديال هاد le TFR, باش نحسبوا هاد le tableau de formation de résultats, خصنا نحسبوا واحد les indicateurs اللي هما هادو. Donc خصنا نحسبوا واحد la marge brute, خصنا نحسبوا واحد la production de l'exercice, la consommation de l'exercice, la valeur ajoutée, l'excédent brut, résultat d'exploitation, résultat financier, résultat courant, non courant et le résultat net. يعني خصنا نحسبوا هاد les indicateurs, متفقين? Donc حنا chaque élément خصنا نعرفوا واش كيعني, كيفاش كيتحسب. C'est bon, يلا. Alors la marge brute sur vente en l'état, donc هذا هو التسميه ديال هاد l'indicateur, la marge brute sur vente en l'état. كتعني اول حاجه هاد l'indicateur تيكون غير عند les entreprises commerciales, d'accord. شكون هما les entreprises commerciales? Donc هما les entreprises اللي كيشريو كيعاودو يبيعو, ما كيديروش لنا la transformation, c'est-à-dire كيشري واحد la marchandise كيحطها باش يعاود يبيعها. مزيان, مول الحانوت حتى هو راه كنعتبروه حتى هو c'est un négociant, c'est-à-dire انه كيشري واحد الحاجه كيخليها كيف ما يعاود يبيعها, متفقين? Très bien. Donc يعني هاد la marge brute هو c'est un indicateur fondamental des entreprises commerciales. مزيان هادي, très bien. Alors هاد la marge brute ou bien la marge commerciale بحال بحال. Alors كيفاش كتحسب? Tout simplement, l'entreprise باش تعرف راسها شنو هي une marge, هامش الربح, يعني الا قلت لك انت ولا انت شحال غادي تربح ولا شحال ربحتي, غتقول لي voilà ربحت بهذا الثمن mais راني شريتها بهذا الثمن. Donc la différence entre le prix de vente, d'accord, le prix de vente, alors le prix de vente et le prix d'achat, يعني شريت انايا le prix d'achat, يعني شريت انا بواحد مثلا ب 10 درهم, mais. هاد بعتها ب 10 دراهم، بعت واحد la marchandise ب 10 دراهم mais شريتها ب 8 دراهم، donc يعني شحال ربحت فيها tout simplement؟ يعني la marge ديالي غتكون هي، donc la marge ديالي غتكون هي 2. Très bien. Alors la même chose عندنا هنايا. Alors au niveau ديال la marge commerciale, tout simplement, les entreprises اشنو كيديروا؟ La marge commerciale, c'est la différence entre les ventes de marchandises en l'état, c'est-à-dire كيف ما شريناها كيف ما غنبيعوها، ما درناش لها une transformation مزيان، moins achat revendu de marchandises. يعني عندي واحد le poste في CPC سميتو، واحد le compte في CPC سميتو vente de marchandises en l'état، وعندي واحد l'achat revendu de marchandises en l'état. Donc يعني هنايا فاش كنبغي نحسب la marge commerciale كندير la différence entre هاد les deux indicateurs, d'accord? Marge, c'est toujours vente moins achat, d'accord? غير هو في achat راه عندنا achat revendu و achat consommé. حنا هنا les entreprises commerciales كيديروا la revente، يعني كيشري باش يعاود يبيع، donc داكشي علاش غندوي على les achats revendus de marchandises. Alors غير هو هاد le compte هذا achat revendu de marchandises، نردو مع البال c'est que انه l'achat de marchandises، متفقين؟ هاد achat de revendu de marchandises كيفاش يكون؟ هاد le poste هذا كيفاش يكون؟ Donc كناخدو l'achat de marchandises كنزيدو عليها اولا كنقصو منها la variation de stock ديالاش؟ De marchandises، متفقين؟ يعني هاد achat revendu de marchandises ديما غايقول لك voilà شحال شرينا ديال ال marchandises وغيعطيك la variation de stock ديال ال marchandises. La variation de stock de marchandises، بالنسبه للناس اللي نساوها، كيفاش كتحسب؟ C'est le stock initial moins le stock final. C'est bon? Donc on récapitule. Donc هاد la marge brute sur les ventes اولا la marge commerciale بحال بحال، donc هو c'est un indicateur اللي تيكون شنو؟ غير عند les entreprises commerciales، يعني اللي عندهم l'activité de négoce، متفقين؟ Activité de négoce، مزيانه هادي؟ Très bien. Alors كيفاش كيتحسب هاد la marge commerciale؟ Donc c'est la vente de marchandises en l'état moins les achats revendus de marchandises. هاد achat revendu de marchandises شنو كتساوي ليا؟ هي achat de marchandises moins ou bien plus la variation de stock, c'est-à-dire كنحسب la variation de stock اللي هي stock initial moins le stock final، خرج ليا positif كنزيدها على achat de marchandises، خرج ليا négatif كنقصها. C'est bon? حتى لهنا امور واضحه، ياك؟ Très bien. Alors donc يعني هاد la marge commerciale الا خرجت ليا positive، يعني هذا c'est un indicateur يقدر يخرج positif، يقدر يخرج négatif. Donc الا كان عندي هاد la marge positive، هاد la marge commerciale خرجت ليا positive، ça veut dire quoi? Ça veut dire que l'entreprise راه l'activité ديالها راه مربحه، يعني كتبيع وكتشري باش بالرباح. يعني علاش؟ حيت كيشيطو عليها فلوس، d'accord? Par exemple بحال هنايا الا خديت انايا شريت واحد، بعت هاد ال produit ب 10، واحد ال marchandise بعتها ب 10 دراهم mais شريتها ب 8 دراهم، donc راني رابح فيها شحال؟ 2 دراهم، يعني c'est rentable. Alors mais الا انا خديت بعت le produit ب 10 دراهم mais شاريه ب 18 درهم، يعني شنو راه؟ يعني انا راه خاسر فيه واحد 8 دراهم، d'accord? خاسر فيه 8 دراهم. Donc هنا l'activité ديالي، activité commerciale, n'est pas rentable, elle est déficitaire, d'accord? Donc يعني الا كانت عندي une entreprise commerciale، هو في les données تيقول voilà هادي c'est une entreprise commerciale، يعني انا نبغي ندير لها analyse، ملي نبغي نحكم على هاد l'entreprise commerciale، احسن indicateur باش انني ندير، اهم indicateur بالنسبه لها هو la marge commerciale, parce que les entreprises commerciales الدور ديالهم علاش كيديروا؟ شنو هو l'objectif ديالهم؟ C'est de réaliser une grande marge. قد ما كانت هاد la marge كبيره قد ما راها مزيان pour l'entreprise. Alors, le deuxième indicateur à calculer فهاد le tableau de formation de résultats, alors c'est la production de l'exercice. يعني l'entreprise اشنو، شحال، combien elle a produit في l'exercice. D'accord? شحال خرجت لينا ديال les produits. متفقين؟ Alors, donc c'est un indicateur qui mesure l'activité productive d'une entreprise. Donc une entreprise industrielle, donc la production de l'exercice, كتكون عند les entreprises industrielles. حيت شنو هي la production؟ C'est la transformation. وشنو كدير لينا une entreprise industrielle؟ واحد l'entreprise اللي هي صناعيه، شنو كدير؟ كتشد لينا des matières premières، كدير لهم la transformation، يعني كدير لهم la production باش تردهم un produit fini. يعني الا بغيت analyser واحد l'entreprise اللي هي industrielle، اللي كدير la transformation، كدير la production، كدير la fabrication، شنو هو l'indicateur اللي غنعتمدو عليه؟ C'est la production de l'exercice. متفقين؟ هاد la production de l'exercice كيفاش كتحسب؟ Donc شوف، حنا مبغيناش نحفظو، حنا بغينا نفهمو، نلقاو une astuce، d'accord، باش اننا نعقلو على هاد les éléments كاملين. Très bien. Alors pour la production، يعني انا مثلا une entreprise صايبت واحد le produit fini. هذاك le produit fini كاين ثلاثه الاحتمالات، شنو ممكن ندير به؟ كاين ثلاثه الاحتمالات. Alors soit اللي كنعرفو ان produit fini دار باش يتباع، يعني تكون عندنا واحد la production vendue. Soit الا ما بعتوش، داك le produit فين غادي يكون؟ غادي يكون في ال stock، يعني كندوي على une production stockée. Supposons انا هاد le produit ما بعتوش وما كاينش في le stock، يعني شنو؟ يعني راه انا اللي consommيتو، يعني c'est une production immobilisée. مثال، une entreprise اللي كتصايب ليا les bureaux، donc هي خدمتها هي كتصايب les bureaux، كتشري ال matière première اللي هي العود وكتصايب لي les bureaux. Donc هذيك ال bureau soit غادي تبيعو، الا باعتو غادي تكون غنلقاوها la vente، غنلقاوها في ال production vendue. ما باعتوش، غادي نلقاو في le stock. Alors الا ما لقيناش في le stock، c'est-à-dire que راه حنا اللي مستعملينه au sein de l'entreprise، c'est-à-dire l'entreprise ممكن تهز بيرو من stock وتمشي تحطو في ال local ديالها. مثلا حنا le directeur ديالنا خصو بيرو، تهرس لي البيرو ديالو، خاصو بيرو، واش غنمشيو عند شي concurrent نشريو بيرو؟ لا، غادي نهزو tout simplement هذاك من stock ديالنا ونحطوه في ال local ديالنا، d'accord. Donc هاد la production vendue اش من compte كتكون في CPC؟ راه كتكون في le compte ديال vente de biens et services produits، d'accord. Donc كيف ما كندوي على bien، يقدر يكون bien ou bien service، بحال بحال. Très bien. Donc هاهي بالزرق شو. Très bien. عندنا la production stockée، stock، كندوي على variation de stock de produits، d'accord، parce que كندوي على production، يعني ما كندويش على marchandise. Marchandise كاينه في la marge commerciale، d'accord. حنا هنا كندوي على variation de stock ديال les produits finis. مزيان. Donc هاد variation stock de produits finis، donc soit غادي تكون positive، soit غادي تكون négative. Très bien. Alors عاد عندنا la production immobilisée. Donc immobilisée، c'est-à-dire هما les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même, c'est-à-dire que l'entreprise elle a consommé sa propre production. متفقين؟ Donc عقلوا عليها عفاكم، ملي تبغي تحسب la production de l'exercice، ديما قول هاد la production شنو ممكن نديرو بها؟ Soit غادي نبيعوها، يعني production vendue، فين غنلقاها؟ هي vente de biens et services produits، d'accord. Alors لاحظ معايا، production عندنا هنايا produit، يلا عندنا production stockée، يعني variation de stock de produits، وهنايا production immobilisée هما les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. C'est bon. Alors j'espère أن يكون هاد l'indicateur il est clair. يلا. Alors, pour le troisième indicateur, عندنا هو la consommation de l'exercice. Donc, une fois on a calculé la production de l'exercice, bien sûr, هاد la production هادي، هاد l'indicateur اللي déjà حنا شفناه. D'accord. La production، باش انا ن produire خصني ن consommer، يعني خصني نحسب حتى واحد la consommation de l'exercice. Très bien. Alors donc هنايا après le calcul de la production de l'exercice, il faut déterminer la valeur des biens et services qui ont été consommés pour réaliser cette production. يعني خصني نعرف حتى combien j'ai consommé. متفقين؟ Combien j'ai consommé. Donc هنا غندوي على واحد le troisième indicateur اللي هو la consommation de l'exercice. Donc يعني في l'exercice, qu'est-ce qu'on peut consommer؟ Soit on peut consommer des matières et fournitures, d'accord, c'est-à-dire des matières premières ou bien des consommables، ياك؟ Ou bien يكون عندي واحد شنو؟ واحد les autres charges externes. هاد les autres charges externes هي ملي كنستعن انا بشي واحد، يعني مثلا انا خاصني واحد، خاصني un comptable مثلا، انا ما عنديش un comptable، d'accord. يعني باش يعني في l'exercice ديالي محتاج un service، محتاج واحد le service، يعني غنجيب مثلا واحد le comptable هو اللي غادي يتكلف ليا مثلا ب la comptabilité، خصني نعطيه واحد الاتعاب. يعني هو واش عطاني des matières fournitures؟ لا، mais عطاني واحد ال service، يعني شي حاجه اللي هي externe. Par exemple انا محتاج un loyer، je dois consommer واحد، يعني خصني واحد ال loyer، خصني نخلص واحد ال loyer. Donc ال loyer ما نلقاش في achats consommés de matières fournitures، غادي نلقاه في les autres charges externes. Donc gardez dans l'esprit, c'est que la consommation de l'exercice فيها جوج ديال الحاجات، هما les achats consommés des matières et fournitures plus les autres charges externes. Très bien. Alors, عندنا un quatrième indicateur اللي هو la valeur ajoutée. Alors, حنا déjà نتوما vous êtes تبارك الله des économistes وكتعرفوا شنو هي la valeur ajoutée. Donc la valeur ajoutée, c'est la richesse créée par l'entreprise. C'est-à-dire l'entreprise شنو زادت لينا في هاد l'économie. متفقين؟ Très bien. Alors, هاد la valeur ajoutée كما قلنا elle permet de mesurer la véritable richesse, d'accord, la véritable richesse créée par l'entreprise du fait de son activité d'exploitation et sa contribution à l'économie nationale. C'est-à-dire la valeur ajoutée هي la richesse، شنو هي القيمة المضافة اللي زادت علينا هاد l'entreprise pour l'économie. مثلا donc انا بغي نصايب كراسة، متفقين؟ كراسة، مزيان. باش نصايب كراسة خصني ثلاثة ديال المواد، خصني ثلاثة ديال المواد، مزيان. Alors خصني العود، خصني الحديد، وخصني الفيسات ولا la colle. يلا، خصني ثلاثة ديال المواد، خصني العود، خصني الحديد، وخصني الكولا، la colle، مزيان. Alors دابا انا مثلا la colle شريتها مع un fournisseur، الحديد شريتو مع un fournisseur، العود تا هو شريتو مع un autre fournisseur, d'accord? Mais انا شنو درت؟ يعني شنو هو، يعني انا شنو زدت l'économie؟ هذاك الكرسي، شنو هي القيمه المضافه ديالي على داك الكرسي؟ القيمه المضافه ديالي هو داك le montage، انا اللي مونطيت، انا اللي درت داك le montage ديال هذاك الكرسي. يعني l'entreprise شنو هي la valeur ajoutée ديالها؟ هو داك الكرسي، هو داك le montage. العود لا، d'accord، حيت انا غير شريتو la produit le bois. الحديد تا هويا انا غير شريتو، la colle غير شريتها. يعني انا شنو زدت؟ شنو هي القيمه المضافه ديالي؟ هو داك le montage، انايا j'ai monté هذيك la chaise، مزيان. Alors donc حنا la valeur ajoutée, tout simplement, اشنو كتساوي؟ C'est-à-dire donc شحال داكشي، يعني هنايا كيف ما مكتوب عندنا، la valeur ajoutée, c'est la marge brute sur vente en l'état plus la production de l'exercice. Alors حنا علاش كتبنا هادي بحال هكا؟ Tout simplement, c'est-à-dire ميمكنش نديرو une valeur ajoutée ديال les entreprises commerciales بوحدهم و une valeur ajoutée ديال les entreprises industrielles بوحدهم، لا. داكشي علاش جمعنا كلشي فواحد la formule وحده، d'accord? انا شنو خرجت l'économie؟ D'accord, انا j'ai réalisé، الا كانت une entreprise commerciale رياليزات واحد la marge brute باش حقات واحد ال chiffre d'affaires، كونسومات واحد le bien، كونسومات واحد les biens et services، متفقين؟ Alors donc يعني la différence ما بين ديك la marge ديالها وما بين la consommation راه هي la valeur ajoutée ديالها. يعني شحال، شنو ساهمات بهاديك l'entreprise، شحال ساهمات في l'économie. Ou bien كيما قلت لكم la production de l'exercice. شوف معايا، انا نرجعو l'exemple ديالنا، الكرسي ديالنا. الكرسي هو le produit fini، produit fini هو الكرسي، d'accord? الا حيدت منو la consommation، شنو كونسوميت؟ كونسوميت العود، كونسوميت الحديد، كونسوميت la colle، لصقه. Donc الا حيدت الثلاثه كاملين من داك الكرسي، شنو غيبقى؟ غيبقى le service ولا داك le montage، داك التركاب، حيت انا اللي ركبت داك الكرسي. Donc la valeur ajoutée ديالي شنو هي؟ داك التركاب، متفقين؟ Donc راه كذلك مثال بالنسبه la valeur، راه هي دي la valeur ajoutée. Donc toujours la valeur ajoutée هي la marge sur vente en l'état. يعني les entreprises commerciales تيبيعوا و les entreprises industrielles شنو كيديروا؟ كيديروا la production، mais بجوجهم تيكونسوميو، متفقين؟ يعني الا كانت عندي l'entreprise commerciale غنلقى فيها une marge brute, d'accord, moins consommation de l'exercice. كانت عندي l'entreprise industrielle غنلقى production de l'exercice moins consommation de l'exercice، متفقين؟ يعني على حساب le cas، une entreprise commerciale غنلقى فيها ال marge brute، une entreprise industrielle غنلقى فيها production، mais بجوجهم تيكونسومي les deux. باش تبيع خصك تكونسومي، باش تصاوب خصك تكونسومي، c'est clair. Mais كاينين des entreprises، كاين une entreprise هي اللي كتصايب وهي اللي كتبيع، donc غادي نلقى فيها marge brute ونلقى فيها production moins. consommation de l'exercice. D'accord? Donc la valeur ajoutée, par définition, c'est la véritable richesse créée par l'entreprise. D'accord? Ou bien c'est la contribution, c'est la véritable richesse créée par l'entreprise et par laquelle elle contribue dans l'économie ou elle contribue à l'économie nationale. D'accord? Donc, c'est la marge sur vente en l'état. يعني les indicateurs, يعني la valeur ajoutée شنو هما les indicateurs اللي حسبنا قبيله؟ حسبنا واحد la marge، غنزيد عليها la production و l'indicateur الثالث غنحيد منهم la consommation ديال l'exercice. Donc حنايا غنرجعو لواحد القضيه هنا وهذا تنفعنا بزاف باش نفهمو les autres indicateurs. Donc كيف ما l'importance ديال هاد la valeur ajoutée, l'importance, c'est que هاد l'indicateur, une entreprise قد ما كانت la valeur ajoutée ديالها كبيره، قد ما غنعتبرها une entreprise de grande taille, d'accord? Donc, c'est un indicateur pertinent de la taille de l'entreprise, son poids économique et du degré d'intégration de son activité. يعني شكون هما les entreprises اللي كيحققوا ليا واحد une grande valeur ajoutée? Ce sont les grandes entreprises. يعني هاد la valeur ajoutée، باش بغيت نقارن، بغيت نحكم على هاد l'indicateur، خصني نقارن l'entreprise مع la valeur ajoutée ديال les autres concurrents. C'est bien? Très bien. Alors, bien sûr, هاد la valeur ajoutée، هاد القيمة المضافة، واش l'entreprise حققاتها بوحدها؟ لا، bien sûr, l'entreprise ما حققاتهاش بوحدها, d'accord? يعني الفلوس ديال اللي عند l'entreprise sous forme de valeur ajoutée ماشي ديالها بوحدها. علاش؟ Parce que l'entreprise باش حققات هاد la valeur ajoutée احتاجت l'État، l'État اللي وفرات لها الطريق، احتاجت لواحد les salariés هما اللي خدموا، احتاجت واحد الناس يسلفوها باش شرات، احتاجت واحد les actionnaires حتى هما عطاو فلوس l'entreprise باش تخدم, d'accord? Très bien. واحتاجت حتى les machines، وحتاجت حتى، المهم، بزاف ديال الحوايج. Alors donc كيف ما قلنا، donc هاد la valeur ajoutée ماشي ديال l'entreprise كامله، يعني كاينين des partenaires، واحد الناس، d'accord, qui ont participé في هاد la valeur ajoutée، و puisque هما شاركوا في هاد la valeur ajoutée, donc خاصهم la part ديالهم. Donc la part ديالهم, c'est يعني l'État. اش كنعطيوها؟ كنعطيوها des impôts، يعني خصنا هاد la valeur ajoutée نحيدو منها des impôts. عندنا le travail، يعني salariés, d'accord, خصنا نعطيهم des salaires. عندنا les banques، يعني الناس اللي سلفوا l'entreprise، خصنا نعطيهم des charges d'intérêt. عندنا les actionnaires، خصنا نعطيهم des dividendes. مزيان. وعندنا l'entreprise شنو تيبقاو لها؟ تيبقاو لها tout ce qui est dotation d'amortissement et les réserves، يعني فلوس كتخليهم عندها pour investir et pour. مزيان. Donc هادشي هذا خصنا نعقلو عليه مزيان حتى نحتاجوه. دابا يلا، le cinquième indicateur هو l'excédent brut d'exploitation. Alors هاد l'excédent brut d'exploitation, tout simplement، هذا خصنا نفهموه مزيان. اهم حاجه خصك تفهم هو هذا l'excédent brut d'exploitation شنو هو. قال لك il représente، اسمع، le surplus généré. Surplus généré، هادي كيفاش ممكن نترجموها؟ نقدروا نقولوا بان هاد surplus généré راه هو un bénéfice, d'accord? واحد le bénéfice. مزيان، très bien. Alors donc généré par l'entreprise à travers ses opérations d'exploitation avant prise en compte des ajustements liés aux amortissements et provisions. Alors, c'est un indicateur qui renseigne sur la performance industrielle et commerciale de l'entreprise avant les politiques d'investissement et de financement. La politique de financement de l'entreprise, de la politique d'investissement et de renouvellement des immobilisations et de la politique fiscale et des éléments non courants. بعبارة أخرى، هادشي هذا كامل كيفاش ممكن نلخصو؟ Tout simplement, l'excédent brut d'exploitation هو كنحاولو نشوفو هذيك la valeur ajoutée de l'entreprise, d'accord? ديما غناخدو la valeur ajoutée اللي حسبنا، l'indicateur اللي قبل. مزيان. Une fois عندي هاد la valeur ajoutée، تنقول دابا l'entreprise الى اعتمدت غير على النشاط الرئيسي ديالها، يعني l'activité principale ديالها، واش هي رابحه او لا خاسره؟ بعباره اخرى، ان parfois l'entreprise ال résultat ديالها تيكون positif، ولكن ماشي حيت l'activité principale هي اللي مربحانه، لا،. حيت حنا peut-être que شارين des actions ربحنا فيهم، يعني الا كانت عندنا شي خسارة راه غطاو عليها les actions، ou bien عندنا des avantages fiscaux. شنو هما les avantages fiscaux؟ هما les amortissements. Ou bien عندنا يعني جانا شي دعم، يعني في داك العام جانا شي دعم مثلا، شي حاجة non courante، يعني ما كتجيناش ديما، غير هو في داك العام جات، donc جاتنا، du coup ال résultat ديالنا كبر. متفقين؟ يعني الا اعتمدنا غير على ال résultat net ما غاديش تبان لنا القيمة الحقيقية ديال l'activité ديالنا واش مزيانه ولا لا. Alors donc هنا حنا علاش كنعتمدو على l'excédent brut d'exploitation؟ هو واحد l'indicateur اللي تيعطيك la vraie valeur ولا la situation réelle ديال l'activité principale ديالك. تيقول لك شوف، الا بغيتي تعرف l'activité principale ديال l'entreprise واش غادا مزيان ولا لا، واش rentable ولا لا، حسب l'excédent brut d'exploitation. حيت شنو هو l'excédent brut d'exploitation؟ L'excédent brut d'exploitation تيحيد كاع دوك les éléments اللي ما عندهمش علاقة ب l'activité principale. الاولى les amortissements، يعني les avantages fiscaux كيحيدهم كيف بلا ما تدخل les amortissements، ياك. ثاني حاجة تيحيد لك ال politique de financement، c'est-à-dire tout ce qui الا كان عندك شي produit financier، des intérêts، شي حاجة غتربحها ما كاينلاش، d'accord. تياخد غير كيقول كيعتمد غير على l'activité principale et les éléments non courants، شي حاجة اللي هي non courante كنحيدوها مكيناش، d'accord. داكشي علاش بحال كنعتمدو غير على كيقولك شوف، l'entreprise الا ما كانوش عندها des avantages fiscaux، ما كانوش عندها des actions، ما كانوش عندها des éléments non courants، واش غتكون rentable ولا لا؟ متفقين؟ واش غادي تكون rentable ولا لا؟ Donc داكشي علاش l'excédent brut d'exploitation، d'accord، هو la valeur ajoutée. حيت la valeur ajoutée شنو قلنا؟ شنو فيها la valeur ajoutée؟ فيها la marge brute، فيها production، فيها ال consommation، هادو كلهم عندهم علاقة ب l'activité principale. مزيان، très bien. Alors كنزيدو عليهم les subventions d'exploitation. Les subventions d'exploitation، شنو هي subvention d'exploitation؟ هي subvention واحد الحاجة اللي داخله في l'activité principale. حيت كيما déjà كنا شرحنا، قلنا les subventions كاينين ثلاثه، كاين subvention d'exploitation، d'investissement، d'équilibre. قلنا d'investissement هي ملي كتعاونك l'État باش انك تشري، شنو تشري؟ Des machines، t'investis، d'accord، دير فيها des investissements. واش هادي داخله في l'activité principale؟ لا، d'accord، دي داخله في le cycle d'investissement ماشي d'exploitation. حنا كندويو هنا على l'exploitation. Subvention d'équilibre هي واحد la subvention اللي هي non courante، c'est-à-dire ان l'entreprise ولا l'État كتعاون les entreprises باش انهم كتعطيهم واحد الفلوس باش انهم يقادوا la situation financière ديالهم. واحد l'entreprise كانت غدير faillite، l'État كتعاونها بواحد الفلوس، d'accord، باش انها ما تسدش. مزيان، donc هادي شي حاجة non courante، voilà. هاي قلنا بانها voilà شا لا ما غاديش تكون، يعني كنحيدو les éléments non courants، d'accord. Donc الاولى subvention d'investissement هي داخله في ال politique d'investissement، ما خصهاش تدخل عندي. Alors شنو بقى؟ Les subventions d'exploitation، بحال الشركة ديال البوطا tout simplement. الشركة ديال البوطا مثلا، البوطا كدير 120 درهم، هي كتبيع لنا ب 40 درهم، donc كنقولوا واه كتبيع لنا بالخساره. واش هي ممكن تكمل انها تبقى تبيع لنا بالخساره؟ Bien sûr non. Donc داكشي علاش هاد l'État كتدخل كتعطيها واحد subvention d'exploitation، يعني كتقول شوف، ديك la différence، داك الثمن، ديك la différence ديال 80 درهم اللي ما كتاخدهاش مع الناس، انا اللي غادي نبقى نخلصها. يعني كتعطيها واحد الدعم اللي هو ديال l'activité ديالها. يعني شنو؟ الا ما كانش الدعم ما يمكنش لا تكمل l'activité ديالها. يعني الدعم، هاد ال subvention d'exploitation راه déjà داخله، déjà راه شي حاجة عاديه، يعني ديما كتاخدها. وشنو هي l'exploitation؟ هما les éléments اللي هما habituels، les opérations habituelles اللي ديما l'entreprise كديرهم. La valeur ajoutée شنو فيها؟ شوف معايا، la valeur ajoutée شنو فيها؟ فيها la marge. واش l'entreprise ديما كتبيع؟ لا لا، oui. Production، l'entreprise ديما كت produit؟ Oui. Consommation، واش ديما l'entreprise كت consommer؟ Oui. Subvention d'exploitation عندها le caractère habituel، donc خصها تدخل، d'accord، يعني ديما كتاخدها. Les impôts et taxes، واش ديما كنخلصوا les impôts et taxes؟ Oui، كنخلصوهم. مزيان. Charges de personnel، واش ديما كنخلصوا les salariés؟ Oui، نزيد نديرهم حتى هما. Donc la valeur ajoutée donc ولا l'excédent brut d'exploitation هو la valeur ajoutée. Plus les subventions d'exploitation, ياك؟ Plus les subventions d'exploitation, mais شوف معايا, après le paiement خصني نخلص l'État ونخلص les salariés. كنحبس حد هنا. يعني شنو قلنا قبيله؟ La valeur ajoutée خصني نخلصو هاد الناس، يعني le BE كيحبس هنا. هذا هو le BE، هو la valeur ajoutée من بعد ما انت كتخلص داكشي اللي كيبقى لك من la valeur ajoutée ديالك، من بعد ما كتخلص l'État ومن بعد ما كتخلص les salariés ديالك. قلنا les prêteurs مالهم؟ راه شي حاجه financière، ماشي في l'exploitation. Les actionnaires حتى شي حاجه داخله في ال financement، ما عندي ما ندير بها. Entre tout ce qui est dotation d'amortissement، داكشي قلنا politique d'amortissement ما غتدخلش، d'accord؟ يعني شنو هو le BE؟ هو داكشي اللي كيشاط ليا من la valeur ajoutée من بعد ما كنخلص les impôts، يعني كنحيد les impôts، ومن بعد ما كنخلص les salariés ديالي، متفقين؟ وشنو كي و bien sûr l'État راه كانت كنخلص لها des impôts, taxes، ولا كانت هي ممكن كتعطيني des subventions d'exploitation غادي ناخذهم bien sûr، d'accord؟ هذا هو l'excédent brut d'exploitation. Alors دابا l'essentiel من هادشي كامل شنو هو؟ وخصنا نفهمو le rôle ديال هاد le BE. هاد le BE شنو المعنى ديالو؟ خرج ليا، حسبت le BE كيفاش؟ Comment je peux l'interpréter؟ Donc le BE كيف ما تنقولو، ركزوا على هادي مزيان، donc c'est la ressource fondamentale que l'entreprise tire de son activité d'exploitation. C'est-à-dire شنو هما الفلوس اللي غتحقق الارباح، سواء الربح سواء الخساره غتحققها l'entreprise الا اعتمدات غير على l'activité principale ديالها، ما كاين حتى شي حاجه اخرى، يعني النشاط الرئيسي ديالها، متفقين؟ Donc هاد le BE شنو هو الدور ديالو؟ هو انني نخلص les dividendes، انني نخلص les intérêts الا كانوا عندي، انني ندير بهم شنو؟ ندير بهم يعني نشري بهم واحد le matériel. بعبارة اخرى انا خصني نشوف، قلنا بان le BE هو la valeur ajoutée من بعد ما كتخلص les impôts، كتخلص les salaires. داكشي اللي خاصني ندير به، خصني نخلص به عاوتاني هاد الناس هادو، يعني خصني نخلص به des intérêts، خصني نخلص به les actionnaires، يعني نعطيهم des dividendes، ou bien l'entreprise كنشري ليها واحد le matériel كتسمى dotation d'amortissement، ou bien شي فلوس كنحطوهم في les réserves، متفقين؟ Donc هذا هو le BE. يعني le BE شنو هو الدور ديالو؟ الا قالك شنو هو الدور ديال le BE، le BE غتقول هو كنخلصو به. اسمع، باش حنا بغيناش نحفظو، بغينا نفهمو. Donc هاد le BE غنخلص بهادشي هذا، يعني نخلص من الناس الاخرين اللي باقي ما خديتهمش، اللي شاركوا في la valeur ajoutée وباقي ما خديتهمش بعين الاعتبار، حيت قلنا le BE هو ال valeur ajoutée من بعد ما كنخلص les impôts, les salariés. Donc داكشي اللي شاط خصني نخلص به عاوتاني، نخلص بهاد الناس هذا. C'est bon, très bien. Alors دابا هاد le BE واش ديما تخرج positif؟ Donc الا خرج positif كنسميو un excédent، mais الا خرج négatif اش كنسميو؟ كنسميو insuffisance brute d'exploitation. Donc الا كان le BE excédent brut d'exploitation, c'est positif، كان négatif كنسميه insuffisance brute d'exploitation، متفقين؟ Alors الا خرج ليا le BE négatif، هادشي كيعني جوج ديال الحاجات. الاولى c'est que l'activité ولا l'activité de l'entreprise n'est pas rentable، يعني l'activité principale de l'entreprise n'est pas rentable، يعني l'entreprise الا اعتمدت غير على l'activité principale ديالها راه ما غاديش تسلك راسها. Donc l'activité هادي n'est pas rentable. Alors donc deux، ثاني حاجه هو ان الا ما كانش عندها، قلنا شنو هو l'excédent brut؟ قلنا شنو هو l'excédent brut؟ قلنا شنو هو الدور ديالو؟ الدور ديالو هو يخلص ليا هاد الناس، يعني الا ما كانش عندي excédent ما نقدرش نخلص هاد الناس. هي هاد الفكره اللي عندنا هنا: l'entreprise n'est pas en mesure de payer ses charges financières اللي هما les intérêts, ni renouveler ses immobilisations. ما يبقاش عندها فلوس باش انها تشري de nouvelles machines، ou bien sûr واحد l'endettement، يعني الا ما لقاتش باش تخلص هاد الناس راه غتمشي تعاود تسلف، d'accord؟ تزيد عليها في الديون. C'est bon. Donc on récapitule، الله يرحم الوالدين. L'excédent brut d'exploitation هو اهم كما قلنا indicateur. Donc هو واحد l'indicateur اللي كيعطينا la vraie valeur. D'accord, ديال la réalité de l'activité principale de l'entreprise. L'entreprise الا اعتمدت غير على l'activité principale ديالها، واش هادشي غيخرجها ولا ما يخرجهاش؟ D'accord, واش l'activité principale ديالها بوحدها واش كافيه، واش rentable ولا لا؟ كيفاش كيتحسب؟ Et قلنا بان هاد le BE شنو هو الدور ديالو؟ هو ان c'est une ressource pour financer, pour payer les dividendes, charges financières ou bien de renouveler les immobilisations. وقلنا هاد le BE كما يقدر يكون positif، يقدر يكون négatif. الا كان négatif كنسميو كيتسمى IBE, insuffisance brute d'exploitation. Donc هادشي يعني جوج الحاجات: ان l'activité principale n'est pas rentable، وان l'entreprise ما قادراش تخلص ni les يعني les actionnaires, ni les intérêts ديالها، ni انها ت renouveler les immo ديالها. مزيان، j'espère ان هاد l'excédent brut هذا يكون clair, clair et clair. Très bien. Alors من بعد هادشي كامل، donc اش كنجيو كنشوفو؟ Un autre indicateur اللي هو le résultat d'exploitation. Alors, résultat d'exploitation, tout simplement هو c'est un résultat, d'accord? حتى هو donc c'est un niveau de résultat, donc اللي هو le BE, d'accord? هو le BE, mais ملي كنزيدو عليه شنو؟ كنزيدو عليه les amortissements بوحدهم, d'accord? كندخلو، حيت شنو قلنا؟ Le BE ما دخلناش فيه ثلاثه د الحوايج: ما دخلناش فيه les amortissements، ما دخلناش فيه les charges financières، وما دخلناش فيه les éléments non courants. يعني le résultat d'exploitation هو le BE, mais خصني ندخل عليه seulement les amortissements بوحدهم، seulement les amortissements. يعني ما ندخلش la politique financière، يعني اي حاجه financière ما غاديش ندخلها، واي حاجه non courante ما غاديش ندخلها. يعني le résultat d'exploitation هو le BE ولا l'IBE، على حسب le cas شنو غيخرج ليا. Positif غيكون عندي le BE, négatif يكون عندي IBE. Très bien. كنزيد عليه les autres produits d'exploitation, moins les autres charges d'exploitation, d'accord? شوف في ال résultat، كما قلنا résultat، اي حاجه produit غنزيدها، اي حاجه charge غادي نقصها. Donc le résultat d'exploitation اشنو كيساوي ليا؟ كيساوي ليا هو كنبدا le BE او l'IBE، كنزيد عليه، شوف معايا، les autres produits d'exploitation. Donc هذا produit نزيدو، نقص من les autres charges d'exploitation. Voilà, نقصها، charge نقصها. Alors عندي dotation d'amortissement, d'accord? Dotation d'amortissement d'exploitation. Les dotations d'amortissement, ce sont des charges، يعني خصني نقصهم. Voilà, هي كاينه moins شا. وعاد عندي هنايا les dotations aux provisions d'exploitation. Dotation, c'est une charge, oui, نقصها. وعاد عندي les reprises sur provisions d'exploitation, oui, مالها؟ C'est un produit، نزيدو. عاد عندي transfert de charges d'exploitation، تا هو خصني نزيدو. اش معني دابا l'IBE؟ باش هادشي هذا غيجيكم في شكال، ياك؟ معنيناش. دابا l'IBE, tout simplement كناخد le BE اولا l'IBE، كنحطو وكنقلب ال CPC ديالي، كنشوف شنو هما الحوايج اللي كيدخلوا في le résultat d'exploitation وانا ما خديتهمش في l'IBE. Déjà كيدخلوا في résultat d'exploitation ولكن ما خديتهمش في l'IBE. Donc غادي نقول le résultat d'exploitation هو 8 5، ياك؟ Voilà, هو résultat هو 8 1, plutôt 8 1, je m'excuse، كتبوها بالحمر. Donc c'est 8 1. Alors 8 1, c'est-à-dire quoi? 8 1، شنو بغينا نفهم؟ C'est que انه le résultat d'exploitation، اي حاجه، اي produit، قلنا هو ce sont les produits moins les charges, ce sont les produits moins les charges. انا كندوي على résultat d'exploitation. Alors, résultat d'exploitation، يعني الا كنت كندوي، يعني هما les produits moins charges، يعني produits d'exploitation moins les charges d'exploitation. Les produits d'exploitation شنو هما؟ هما اللي كيبداو ب7 1، و les charges d'exploitation هما 6 1. C'est-à-dire que اي حاجه كتبدا ب7 1 اولا كتبدا ب6 1 وانا ما خديتهاش في le BE، غادي ندخلها دابا. متفقين؟ يعني اي حاجه، اي produit كيبدا ب7 1. يعني اي حاجة كتبدا ب7 1 في le compte ديالها في plan comptable، 7 1 شي حاجة 7 1، وانا ما خديتهاش بعين الاعتبار في l'EBM، ما استخدمتهاش في le calcul ديال l'EBM، غادي نزيدها. غنمشي نشوف عاوتاني في les charges. Les charges، اي charge كتبدا ب6 1 وانا ما خديتهاش بعين الاعتبار في l'EBM، غادي نقصها باش نحصل على le résultat d'exploitation. C'est bon, très bien. Alors j'espère انكم تكونوا فهمتوا هادشي. يعني شنو هو le résultat d'exploitation؟ هو يعني هنا غادي نشوفوا ان l'exploitation de l'entreprise après، راه بحالو بحال l'EBE، غير هو l'EBE قلنا بان c'est وهي واش l'activité principale de l'entreprise واش rentable ولا لا، sans prendre en considération les amortissements, la politique de financement et les éléments non courants. هنا شنو غادي نقولوا في ال résultat d'exploitation؟ شنو الفرق ما بين ال résultat d'exploitation و l'EBE؟ راه هو les amortissements. L'EBE ما تناخدوش فيه les amortissements، mais résultat d'exploitation تناخدو فيه les amortissements. دابا غنقولوا الا كانوا عندنا غير des avantages fiscaux، يعني اللي هما les amortissements، واش l'activité ديالنا غتكون rentable ولا لا؟ Donc يعني شنو هو؟ يعني le résultat d'exploitation هو تيقول لنا واش l'activité principale de l'entreprise avec les avantages fiscaux, en prenant en compte les amortissements، واش هي rentable ولا لا، يعني من غير les produits financiers ولا داكشي، لا les éléments non courants، لا. فاهمين؟ Très bien. Donc حتى لهنا راه déjà راه c'est suffisant. علاش؟ Parce que le reste اللي بقى كله بحال ال CPC. يعني le résultat financier كيفاش؟ شنو هي l'activité financière؟ يعني هما les produits financiers moins les charges financières. يعني les produits financiers هما اي حاجه كتبدا ب7 3، و les charges financières اي حاجه كتبدا ب6 3. يعني هنا كنشوفو l'activité financière de l'entreprise واش هي rentable او لا. D'accord. Résultat courant، راكم déjà راه déjà قلنا في الاول، résultat courant هو résultat d'exploitation plus résultat financier. D'accord. C'est le résultat courant là, c'est pas résultat d'exploitation. Alors le résultat courant هو المجموع ديال ال résultat d'exploitation, résultat financier. اش كنقصدو بال résultat courant؟ هو يعني الا اعتمدنا غير على les opérations courantes ديال l'entreprise، واش l'entreprise تكون rentable ولا لا. بعباره اخرى يعني علاش؟ حيت كتقول l'exploitation راه باينه، c'est l'activité principale de l'entreprise. يعني وعاد عندنا l'activité financière، واش عادي ان l'entreprise تشري des actions تربح فيهم؟ Oui، شي حاجه عاديه. Donc l'activité financière حتى هي c'est une activité courante. متفقين؟ داكشي علاش كنقولوا بان ال résultat courant, donc il résulte des opérations ordinaires et habituelles de l'entreprise sur le plan industriel, commercial et financier, exclusion faite des éléments non courants et de l'impôt sur le résultat, bien sûr. متفقين؟ يعني ما كناخدوش فيه les éléments non courants، كنهتم غير هداكشي اللي هو courant، يعني اللي عادي ان l'entreprise ديرو. Alors حاجه اخرى عندنا le résultat non courant، c'est-à-dire هو les opérations non courantes. يعني le résultat non courant, donc فيه les produits non courants، اي حاجه كتبدا ب7 5، ناقص les charges اللي هما اي حاجه كتبدا ب6 5. D'accord. Donc كما قلنا résultat non courant، exemple ديال produit courant. يلا، produit courant بحال مثلا خدينا une indemnité d'assurance، تعويض على واحد التامين. حنا كنا دايرين تامين على ال stock ديالنا، تحرق لينا داك ال stock، عطاتنا l'assurance التامين. واش حنا ديما كناخدو داك التامين؟ داك هاد التامين راه خديناه، c'est un produit, oui، ولكن واش ديما كناخدوه؟ لا. Donc هذا c'est كيتسمى produit non courant. Par exemple, charge non courante بحال une pénalité. جاو عندنا مثلا واحد اللجنه وهذا كيراقبوا شروط السلامه مثلا ولا شي حاجه، لقاو بان l'entreprise ما محترماش دوك les critères, les normes de sécurité. Donc داكشي علاش غيفرضوا علينا واحد الغرامه. Donc هذيك الغرامه واش c'est une charge؟ Oui، ولكن واش c'est une charge اللي ديما كنخلصها؟ حنا ديما كنخلصوا الغرامات؟ لا. Donc غتسمى une charge non courante. Donc هذا هو ال résultat non courant. D'accord. Donc هادشي شوف، à partir من هنا، من ال résultat d'exploitation، من بعد كلشي راه بحالو بحال ال CPC، كيف ما كنتو كتحسبوه في ال S1. C'est bon. Alors. Après, la dernière étape هو le résultat net. Alors, le résultat net ديالنا donc هو c'est un voilà, donc اخر حاجه كنحسبوا في يعني في ال CPC ولا في le TFR ديالنا. Donc voilà, donc résultat net كيساوي هو le résultat brut, d'accord, ولا le résultat avant impôt. شنو هو le résultat avant impôt? هو le résultat courant plus le résultat non courant. هذا هو le résultat avant impôt. كنحيدو منو l'impôt sur les bénéfices, l'IS, d'accord, que vous avez vu, bien sûr. Alors une fois يعني هذا هو le résultat net. Donc une fois كنحسبو هاد le résultat net, alors ملي كنحسبو هادشي كامل, هاد le résultat net وهادشي هذا, donc ها هي la structure ديال le TFR ديالي. Donc يعني le tableau de formation de résultat كيكون على هاد الشكل, وكاع دوك les éléments اللي صبحنا تنقولو فيهم ها هما. Donc يعني اول حاجه اش غيكون عندي? Alors كيف ما قلنا كنحسبو واحد la marge brute. Marge brute شنو قلنا بالنسبه لل formule ديالها? C'est la vente de marchandises en l'état moins les achats revendus de marchandises, ياك? Alors vente de marchandises, باش ما تلفوش, هادو هما les comptes utilisés, يعني vente de marchandises en l'état اي حاجه كتبدا ب 711. Donc هادشي كنحتاجو فيه le plan comptable. Déjà هاد l'ESG راه كاين في ال plan comptable, l'ordre ديالو كاين plan comptable, d'accord? Donc كناخدو les ventes de le poste, يعني هنا لاحظتو كنخدمو ب les postes, ما تخدموش ب les comptes, كناخدو les postes, c'est bon. Alors بالنسبه قلنا كنحسبو une production de l'exercice, voilà, ها هي la production عاوتاني de l'exercice, ها هي, d'accord? Donc production de l'exercice قلنا soit يكون عندنا des productions, يعني vente de biens et services, variation de stock ou les immobilisations produites par l'entreprise pour elle-même. Donc ها هو سميتو عاوتاني كنحسبو la consommation d'exercice كيما قلنا achat consommé de matières, fournitures plus les autres charges externes. Alors من بعد كنمشيو كنحسبو valeur ajoutée. Valeur ajoutée هي la marge plus production moins consommation, هاي marge plus production moins consommation. Valeur ajoutée كيما قلنا من بعد كنحسبو la valeur ajoutée, كنستعملوها باش نحسبو l'excédent brut d'exploitation, l'EBE ولا l'IBE. قلنا la valeur ajoutée كناخدو la valeur ajoutée, يعني هادي, voilà, كنزيدو عليها subvention d'exploitation, كنقصو منها les impôts, taxes و les charges personnel باش يعطينا l'excédent brut d'exploitation. Très bien. Alors كيف ما قلنا, شوف معايا l'excédent brut d'exploitation, قلنا ملي كنحسبو كنمشيو نحسبو le résultat d'exploitation هذا. Alors في ال résultat d'exploitation شنو قلت لكم? قلت لكم غادي تمشيو غادي تشوف ليا ها هو l'EBE خديناه. قلت لك اي حاجه كتبدا ب 7 1 وحنا déjà ما خديناهاش هنا غادي تعاود غتزيدها, اي حاجه كتبدا ب 6 1 وحنا ما خديناهاش هنا الفوق غادي تنقصها. لاحظ معايا عندي l'EBE ديالي هو هذا, donc هادو les comptes زعما ديال l'EBE وديال l'IBE, ما علينا. شوف 718 واش كاين هنا? قلب عليها ما غاديش تلقاها, donc هاي غنزيدها. 618 يعني les autres charges d'exploitation, غتقلب عليها واش déjà خدينا هنايا هادشي فهاد les éléments اللي حسبنا الفوق خديناها? لا, غادي نقصها. Les reprises d'exploitation, transferts de charges بداو ب 719, المهم هاي حتى هي كتبدا ب 71, يعني حتى هي داخله في l'exploitation. واش déjà كاينه هنا? لا, نزيدها. Les dotations d'exploitation ديال l'amortissement ولا ديال les provisions بحال بحال 619, donc déjà خديناهم هنا? لا, غادي نقصها. C'est clair? متفقين? Alors من بعد ما كنحسب résultat d'exploitation تيبقاو ليا résultat financier. كيما قلنا هما les produits financiers هما les charges financières, 7 3 ناقص 6 3, d'accord? وعندنا ال résultat d'exploitation, المهم résultat financier, عندنا résultat courant هو المجموع ديال l'exploitation وال résultat financier. كنمشي نحسب هادشي résultat non courant هما les charges non courantes, هما les produits non courants, هما les charges non courantes. هما نحسب le résultat avant impôt. Avant impôt هو résultat courant plus le résultat non courant, و résultat net هو résultat avant impôt moins l'impôt sur le résultat, كيبقى ليا le résultat net de l'exercice. Donc هذا هو le tableau de formation de résultat. Donc بحالك على هادشي اللي تيكون. شوف معايا باش pour vérifier, s'il vous plaît, باش تعرف راسك داكشي واش صحيح ولا لا, هما déjà في les données تيكونوا عاطينك واحد le CPC, ياك? Alors شوف معايا. باش تعرف هادشي عندك واش صحيح ولا لا، خاص من هنا شي من هنا خصو يكون بحالو بحال le CPC، c'est-à-dire نفس ال total اللي عندك في ال CPC، résultat d'exploitation كيجي عندك 100,000، حتى في ال TFR ديالك خصك تلقى 100,000. مشيتي لل CPC لقيتي ال résultat courant لقيتيه هو 90,000، حتى في ال tableau de formation ديالك خصو يكون 90,000. يعني شوف، يعني حيت حنا هنا راه ال CPC بدلنا ليه les postes تاعو، بقينا حيت ال CPC تا هو فيه هاد les éléments كاملين، تا هو فيه résultat d'exploitation financier courant، non courant، et cetera، mais ما مكتوبش على هاد الشكل، mais les montants sont les mêmes، d'accord؟ parce que هذا c'est pas un TFR retraité، reclassé، corrigé، لا، هذا راه le TFR خديناه كيف ما هو، باقي ما درنا ليه la correction، لا retraitement، ni والو. donc داكشي علاش من هنا ملي توصل ال résultat d'exploitation خاص يخرج لك le même montant que le montant اللي عندك في ال CPC. ضروري ما كيعطيك un CPC في les données باش تخدم عليه، donc ضروري ما هاد ال montant يكون بحالو بحال le CPC. résultat financier تا هو، المهم انا je vous conseille زعما في l'exercice، donc ديما vous vérifiez هاد les éléments، d'accord؟ خصهم يكونوا similaires les montants اللي عندكم في le CPC. C'est bon؟ Alors donc voilà، c'est tout à propos ديال هاد le TFR. كيف ما قلنا، هاد le TFR c'est pas un TFR qui est retraité، باقي غنديرو ليه des retraitements، داكشي علاش خص يكون عندك les mêmes montants، d'accord؟ Très bien. Alors donc j'espère انكم تكونوا تبعتو مزيان، j'espère surtout انكم تكونوا فهمتو. Si vous avez des questions، veuillez les laisser en commentaire et à la prochaine vidéo ان شاء الله، اللي غادي نشوفوا les retraitements، غنشوفوا comment calculer la CAF، et après dans une troisième vidéo غادي نديرو un cas de synthèse، d'accord؟ Voilà، pour synthétiser كاع هادشي اللي شفنا. C'est bon؟ Alors voilà، donc je vous laisse pour réviser et à très bientôt et bon courage. Merci.